Eh, coba, Cang. Pek, pek. Cang. Rabu lagi dija tongosné? Yo. Tongosné aja gati. Demikian. Matané barak, barak. Bisa jadi, bisa jadi, bisa jadi. Bantal Sumping. Terus. Aduh, luar biasa. Tumbén jani pejariné sekaa gong nganti sakit baongé. Luar biasa. Tepuk tangan buat masyarakat Banjarangkan yang luar biasa. Wih, lén tuh. Tadi lén kéné saja. Iya kéné né. Iya. Mixeré, mixeré, angkat dék munyin tiang nih. Cék, cék. Nah, gitu mara ya. Lén. Engkén lén? Di Banjarangkan nggak calonarang cak ramé. Gus Haji Abdullah sebenarnya. Si awak. Cak ramé. Ramé. Tuh, paling pedampiak semetoné. Wih, ini menunjukkan bahwa masyarakat Banjarangkan adalah masyarakat yang bersatu. Tepuk tangan buat masyarakat Banjarangkan. Oh, lén. Bersatu. Iya, di sini di Banjarangkan ini gumi, gumi luar biasa, gumi sugih. Gumi sugih? Ada bisa gumi sugih? Yé, ciri gumi sugih dari tongos ngencah kan, bo lén. Uli tongos ngencah né, lén. Oh, tongos ngencah busan. Engkén? Dua ada tongos ngencah. Oh, dua ada kamar mandi ini. Dija? Ulu jauh, di jauh perjalanan mai, Pak. Hah? Ah, tiang nyilih kamar mandi jebos. Oh, tenang, Gus. Di Banjarangkan dua ada kamar mandi. Kamar mandi dalam, kamar mandi umum. Apa yang ngalan? Wih. Umum lah, Bun. Oh, umum ci laku. Au. Dija mana? Né di pageh né dajan. Adi umum, Pak, kadang. Au, nyén dadi ngencah dini jelema dadi cicing dadi. Cicing. Tapi sing kéngkén, Hah? Macelep cang ka nyilih WC busan. Oh, nyilih WC ci payu. WC payu. Woi, luar biasa. Di Banjarangkan kan ada WC misi tanaman hias. Apa tuh? Lumut. Ini kan, Pak. Terus sing taén makerik adané ya. Cicing lumut tanaman hias. Yé, ya so cang ngencah kéné paling, cang. Ada paling. Cédok sing ada. Cédok sing ada, apik-apik nadi di Banjarangkan. Oh, apik nadi né. Au, magantung cédokné warna barak duur. Ya jemak cang cédokné sangkala ci. Engkén tuh? Cédokné pasih di Canggu. Apa tuh? Batu bolong. Cédok. Tapi sing kéngkén, kerané baru. Oh, kerané baru. Oh, kira-kira gitu. Hah? Cuma di Banjarangkan ada keran cara di Pi Kobra. Engkén tuh? Kira. Aduh. Angin kan besus. Ci jangan lah kan. Duh, kétoan ini gumi sugih. Dadi tawang dadi sugih. Ngwalek itu. Dadi tawang sugih. Wah, sugih. Contohnya di tongos mapayas itu. Di tongos mapayas. Karpetné sing kanggo meli di Klungkung. Dija meli? Di Tabanan. Tabanan dija? Pajero. Pajero engkén? Brengbeng. Awang. Ané dajan-dajané. Ané dajan-dajané. Tuh di Ubud meli. Dija tuh? Tebongkang. Né tawang ci tuh. Ah, dija meli né? Né lén né. Dija? Né karpet menék gunung. Engkén tuh? Mandaki. Sedaki ya, ya. Bungut sih. Tapi sing engkén busan ini di tongos mapayas tuh. Hah? Wah, apik-apik dan ini. Oh, apik jelas. Wah, ini sisio bos, bos, ini kira diléak né. Baru keraik-keraik jani, Bu. Wih. Sing adanya ajak ke Bangli kan besik né. Guys. To ada sisia Amanda Manopo sik liwat. Yén Amanda. To mbok pendek. To luar biasané dini. Hah? Kuwi mara negak, jedék. Inggih to. Téh bang ngidih. Téh bang ngidih. Oh. Cuma di Banjarangkan ada téh datang bulan. Inggih to. M. M inggih. Emon. Di Banjarangkan gén. Ci ngaé-ngaé gén monto luung né. Téhné jaan-jaan dini. Jajané lagi. Jajané gén. Jaja, jaja sumping, Bang. Oh, sumping luung. Sumping bantal. Oh, bantal luung. Wih, sumping ada wang ci. Inggih to. Masuk penjara. Inggih to. Matahan. Sing dadi nak kéto. Tapi ci sing nawang sumping to jaja paling gagah to. Adi kéto. Wah, ya sing, sing ada unduk ini paling gagah to pizza, hamburger, to baru. Sing, sumping dia jaja paling gagah to. Adi bisa? Ya sing gagah ini nang amah. Soléh to masak ke kulit biuné amah. Melengah ci. Sing dadi kéto, makané ci sing dadi kéto. Hah? Ke Banjarangkan tidak boleh kita begitu. Sing dadi. Karena apa yang kita cari bukan kemegahan, bukan kemewahan, tapi keramahan masyarakat Banjarangkan itu yang luar biasa. Wayah, wayah. Makané ci sing dadi memberikan yang namanya tutur-tutur ini di Banjarangkan. Oh, sing dadi memberikan tutur. Karena Banjarangkan, masyarakat Banjarangkan ini adalah masyarakat yang pintar-pintar, beduag-duag nak dini. Oh, beduag-duag nak dini di Banjarangkan. Ci sing dadi sok duag. Tapi cang nak jelema duag né. Oh, seken ci duag, Pak. Takonin cang jelema uli Bangli. Oh. Tawang ci artin Bangli? Apa artiné? Bang. Bang. Barak. Li. Li. Sing. Apa artiné? Bang. Bang. Barak. Li. Li. Lingkungan. Lingkungan yang merah, merah tadi semangat, semangat membangun seni dan budaya yang ada di Bali. Ai, nah, yén mula ci duag tes, cang. Takonin, cang, tentang apa yadnya takonin. Nah, cang matakon ya, Ci. Nah. Ada kambing empat, lari dua, berapa sisanya? Jelas, bin dua, nak SD, tawang jawab. Salah. Men? Jelas papat. Adi? Kambingnya lari-lari di tempat. Ngelah korék. Ngelah. Tunyel di bawah mau. Téh, Ci, pertanyaan kéto-kéto, cang bisa. Nah. Ada kambing empat. Benar. Lari dua. Oh. Bin kuda nu? Bin dua. Pelih. Bin papat. Pelih. Bin kuda? Bin enem. Adi bisa bin enem? Ané bin dua to mulai ngaukin timpalné bin dua. Nah. Nawang ci nyawan. Nawang, nawang. To bejemak. Oh. Sep-sep jitné. Nah, cang matakon ya, Ci. Nah. Ada kambing dua lari, ada kambing empat lari dua, berapa sisanya? Bin dua. Salah. Bin empat. Salah. Bin enem. Salah. Men? Lah. Adi? Né bin dua milu ya mulai. Ngelah korék. Ngelah. Tunyel di bawah mah. Nah, cang matakon ya, Ci. Nah. Ada tain kambing. Benar. Tain cicing. Oh. Tain sampi. Oh. Apa sing malu jemak? Tain cicing. Pelih. Tain kambing. Pelih. Tain sampi. Pelih. Apa? Sekop. Jadi sekop. Tai jemak bungu lima. Begitu? Ngelah ci bangkung. Ngelah, ngelah. Kena. Nah, cang matakon ya, Ci. Nah. Yén ada cicing masaki kudiang ci? Plaibin. Ah, ci pasti cemburu ci ya. Maksud ci kéngkén né? Pertanyaan ci ngempel berarti. Yén ada cicing masaki kudiang ci? Plaibin. Ah, ci pasti cemburu ci ya. Ngaku ci, ngaku. Ngaku ci. Ulang, ulang. Nah, yén ada cicing masaki kudiang ci? Tongosin cang. Ah, ci pasti nagih doman ci ya. Ngaku ci. Adi cang serba salah. Nah, cang matakon jak ci né. Nah, silakan. Yén ci nepukin cicing masaki kudiang ci? Sing kudiang-kudiang. Adi? Kan bo ci nongosin. Ngelah bangkung. Ngelah. Kenoa. Celut dayan ci. Nah, cang matakon jak ci né. Nah. Ada kolam. Benar. Kolam linggah. Benar. 1 hektar. Benar. Kedalaman 1000 meter. Benar. Ada nak cenik. Benar. Né, amun né nak cenik gitu. Nak cenik né. Macelempung ke kolam itu apané né sing belus? Bok né. Belus. Batis né. Belus. Celana né. Belus. Cawat né. Belus. Sandal né. Belus. Apané sing? Tulang kering né. Adi kéto? Yén belus kan tulang basah né. Belah ci bangkung. Belah, belah. Keno. Nah, cang matakon ya, Ci. Cang matakon ya, Ci. Nah. Tongos siapé mataluh apa adané? Bang-bangan. Salah. Man? Plangkiran. Di plangkiran? Siap cang di plangkirané mataluh. Ngelah bangkung. Ngelah. Kenua. Cing, cie. Cang matakon ya, Ci. Nah. Pada saat kéné, anak apa namanya, upacara pernikahan. Oh. Aduh, tadi kan berbahasa tuh. Oh. Misi matanjung sambuk. Benar. Apa filosofiné matanjung sambuk? Ih, ci sing, ci nawang, ci filosofiné. Hah? Apa ci nawang? Ci nawang. Pecak sangkal matakon ya, Ci. Yé matanjung sambuk to artiné, kenapa nak nganten to misi matanjung sambuk? Hah? Sambuk to satmaka lambang satwam rajas tamas, raga suami istri totonan. Hah? Di bangko-bangko mi ini. Arepang kemu, guys. Nah, gitu. Ah, kenapa misi nak matanjung sambuk? Oh. Karena untuk menyatukan dua persepsi antara laki-laki dan perempuan, misilah matanjung sambuk. Bas ruwet. Adi bas ruwet? Yén beton angono tuh sakit batisé. Sangkal sambuk angono. Awak ci bungut ci. Mula kéto. Nah, ngudiang nak nganten to ngaba keris ané moni? Hah? Ngudiang nak nganten ngaba keris? Anak ngaba keris to, keris to simbol purusa. Salah. Mon. Yén ngaba tambah nak numbak. Cang bisa kéto. Cang matakon ya, Ci. Nah. Adi nak nganten bisa nganggon tipat bantal? Iya, karena tipat itu lambang purusa, bantal itu lambang pradana, mempertemukan laki dan perempuan, jadilah nak nganten. Pelih. Adi pelih? Aku biasa nih. Apa nyet ini sebenarnya? Apa asalnya jawabannya tuh? Kasih nawang aja mau takon kéngkén. Adi cang ngebleng dia. Léak, Ci. Tumben sap menekin bahan gini loh. Wih, masalah cewek. Tawang Ci kayak masalah tuh. Kéngkén? Kamu janjikan aku beli godoh, Mas. Tapi kamu sama dia, it's my dream, gitu. Pasti gitu dia kan, dong. It's my dream, Mas. Not her. You bungut, you gebok. Pasti gitu dia, gitu. Iya, tuh. Tuh masalah cewek tuh. Iya, ini makanya ngalih cewek. Oh, tuh, tuh, tuh. Ah, ini ngalih. Oi, jegég-jegég cewek ini. Ih, cang sing bani terus terang ngalih cewek ini. Adi kenapa? Ada masalah cewek. Nyanan menghadap Kapolda, cang nyanan. It's my dream, Mas. Aduh. Malih pisan titiang matur ring ida dané tiang sareng sami, niki tiang di Besike wau, sané madué mobil Avanza dengan DK 3889, mohon dipindahkan. Malih pisan titiang matur ring ida dané tiang sareng sami, sané madué mobil Avanza sané parkir ring ajeng BRI, mohon dipindahkan. Santukan bannyané ngelilik dan cicing. Cing, ci kadén cang sakan kadén cicing ngai gén. Makané kéto nak jani. Wih, kané ci sing dadi saling walék. Dadi saling walék. Jani mai orin menghibur magending ludik nyak. Hah? Magending nyak. Sing dén malu. Engkén? Terus terang cang tertarik ya cewek-cewek ini di Banjarangkan. Anu, kén? Apalagi cang uli Bangli. Oh, uli Bangli. Cang jomblo. Jomblo. Sing lah tunangan. Benar. Cang nunas ica dini cang ngalih tunangan. Nunas ica dini ngalih tunangan. Dini ngalih tunangan. Ada syaratnya, syaratnya. Syaratnya cang sing memilih ngalih tunangan, sing taén cang memilih. Sing memilih maksudnya? Sing memilih. Yang penting? Di asdon ya jegég, yang penting sugih kalau kanggoang cang. Apa tuh cang nyak gitu gitu. Oh, iya, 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 iya. Wih, yang ini teh bakat anggon kurenan. Ah. Jaka sayangan cang. Benar. Dia nyampat. Benar. Nyakan kal sing bang. Adi sing bang nyakan. Bah sing lah. Awan. Siapa namanya? Dia. Oh, nih, yang senyumnya manis. Nyén jero mangku nih. Sing. Jero mangku rayu ci. Di belakang siapa namanya, Kek? Anak kenyemné manis. Eh, kén kenyemné manis. Tawangnya, aduh, yang baju coklat, ya. Hah? Yang baju coklat. Engkén tuh. Ah, iya, kamu dah. Tawang, cang ada anak tuh. Iya, ada nih. Cynthia. Cynthia. Sing tiang nawang. Kén baju coklat orang situ. Mana baru? Jelas-jelas nganggon baju barak ya, Mai. Ci buta matan cie. Adi baju barak tuh, baju apa tuh? Baju coklat. Baju merah ya? Coklat. Coklat? Oh, pantas. Adi pantas. Cinta itu membutakan hatiku. It's my dream, Mas. Ayo, ayo. Bang sing cing awang-awang orang ada anak. Ah. Cang kal kenalan kamu nih. Sugra jero mangku, dados yang mriku. Aduh, jejeh cang mun bok ini. Nyentuh, nyentuh, nyentuh. Sakan. Using kone. Wah, it's my dream, Mas. Cang sakan kenalan sugra jero mangku. Kenalan dong. Siapa namanya? Ulan, aku Ajus. Ajus nyén? I just wanna say I love you. Iya, li Ulan nya melali ngajak cang. Oh. Kalau ajak cang ke supermarket. Adi kéto? Tiang pasti kéné cang majalan. Wih, sayang ci. Sing. Adi kéto? Yén né lébang magenep jemaah ini. Mayah cang sing nanya-nanya. Awak ci. Ulan. Nah, setelah hari Rabu tahu hari apa? Kamis. Kamis you. Ini jadi Kamis you. Bodoh nganten, it's my dream, Mas. Jangan ganti tuh. Cang rayu, cang rayu. Burung gelatik, burung merpati. Artiné? Gadis cantik menarik hati. Lah. Bang Kendong kang duur témbok, belahan botol di balé daja. Artiné? Nguda péngkang penyalaan mau kena pistol bisa ya. Oh, ngayah pantun cicang bisa. Gitu, Pak. Ngangin-nganginang ke Jembrana, ngawang-ngawang ke Karangasem. Artiné? Nak paling. Apa niat itu? Men nganginang ke Jembrana sing nak paling tau. Sing kéto ngaé pantun. Mendingan carané. Carané pantun. Oh. Cang guting. Nah. Burung gelatik, burung merpati. Burung gelatik, burung merpati. Kan orang cang usan tuh. Oh. Cing yang piye? Cing, cing. Nah, cang, cang, cang. Rayu, rayu, cing. Ulan. Ulan. It's my dream, Lan. Geni, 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 geni. Mumpung I Ulan ada nih. Ulan itu kan artinya bulan. Bulan, benar. Cang lah gendingan. Ini tuh. Lamunan sugih. Asik. Kanaké jani. Asik. Kacunduk ngajak. Kan kejokan ada namanya, Cang. Kacunduk ngajak ya, iya di. Sekagong kerja sama dek jeni rama nak ketik kotak kelentang-kelentang mungkin jeni. Jeni, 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 itu tukang betul nih. Bang rame dek, bang rame. Bang rame, bang rame, bro. Bro, cang rayu nyinawang nyak I Ulan ajak ke Bangli nyanan. Ih, ya. Aduh. Baik, baik, kena sama inilah dia penyanyi kita dari India, saudaranya Shahrukh Khan. Inilah dia Rongsokan. Si melang nanya si timpal. Timpal kan alih jodoh nih. Oh, nah, si nah, kan Rongsokan. Cang ngapain, ngapain? Nah, nah, panggung, nah. Baik, kena sama inilah dia band yang sudah terkenal di Jakarta. Inilah dia artis kita, vokalisnya band Dewa 19. Inilah dia Amah Tetani. Ahmad Dhani adané léak. Nyén? Ahmad Dhani. Baik, kita sambutlah dia, vokalis kita, Ahmad Dhani. Karena dia sudah memiliki band yang sudah terkenal. Oh, lah, band. Memiliki band yang sudah terkenal di dunia dan akhirat. Inilah dia Ngaben. Dengan vokalis Nyoman Nganyut, dengan gitaris I Ketut Memukur. Dengan judul lagu Majar-Ajar. Bicara dia mau bangke, cang di sini ngai-ngai, kan. Cikal magending nih. Magending. Sekan nah. Nah. Sekan nah. Sekan. Sekan nah. Nah. Sekan nah. Nah. Sekan nah. Nah, nah. Sekan nah. Nah, nah. Ada sekan ciné nah. Cicing, cicing, orang sekan, cang. Hai Ulan, tolong dengarkan ini lagu khusus untukmu. Eh, tukang gamel, jangan di irama, pang harmonis. Nah, nah. Sing, sing pales, sing bungut cainé, bungut cainé. Mau harus mau servis. Ay, lu udah pales, pales. Lu bisa munyi ini karena, woi, pales, pales gitu, nak kayak sebalan nanti. Pales, pales. Itu battery, Mas. Wow, wow. Bungut sih. Lo. Ini masa udah di dulu, naik kan? Jangan, jangan. Jero dongkang di kajang Clio ada di ngajak. Mana? Lo ingat lo duga sepidan. Hai. Mabalé bulan ajak beli di pasisir sana. Asik. Garang legu. Wek awek apes. Iraga pada dua. Wek apes buka messenger. Yo. Facebook ke messenger. Lo ingat lo di Bongkol Pandan nih. WA Facebook ke Messenger, WA Facebook ke Messenger, WA Facebook ke Messenger, TikTok, TikTok. Apa sebenarnya apa gitu? Backing sound. Backing sound apa gitu? Nak mula gitu. WA Facebook ke Messenger, TikTok, TikTok. Lu jangan gitu nyak tuh, Deng. Lo ingat lo di Bongkol Pandan nih. Iya. Lo dadi Beli ditu dadi kecap. Jalan jani majangeran ceria ento. Rora roti rasi jang jang ijang era rasi jang jang ijang er rasi jang jang ijang er rasi jang jang ijang er. Kéto maplayanan dugas iraga nu cerik. Girang, artiné girang, maplayanan ngajak Wayan Nyoman Ketut, Ketut Garing, ngoyong di Mengwi, laras cara Kuta, semu cara Badung, tindak cara Tabanan, tayungané cara Dén Bukit, Ketut Garing, lilip mondor ibi sanja, lilip mondor ibi sanja, mondor Badung ka Gianyar, mondor Badung ka Gianyar, pada bagai muat batu, batu, akik, kik, kik, batu, akik. Mula jamané jani batu, akik. Yén sing ngelah batu akik, sing koné gaul lo, sing koné kerén lo, beli kal pesu malu ngoso batu. Yang tangan nasi jai. Beli liu ngelah koleksi. Beli ngelah batu akik les kelor luung kasiatné luh. Apa kasiatné beli? Makeber nyelekep di bangkiang adi. Ogar, ogar, ogar. Yén tiang dadi sundé satrongkeng apang galang. Beli kal dadi tukang kompané. Éngkén carané ngompa beli? Cekukin kacirin ban saprikus. Ajep, ajep, ajep né penting kenceng. Ajep, ajep, ajep né penting kenceng. Sing mikir mani kal masuk tugas kampus liu numpuk, matumpuk-tumpuk kanti cara bukit. Yéning tolih bukité uling joh. Adi misi éko bunguté ah. Uling joh. Adi uling joh ho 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 to. Ida dané sareng sami. Mi, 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 mi. Sané wénten riki. Ki, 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 ki. Sané seneng téh botol. Tol, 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 tol. Sané mata kompék. Pék. Sidi kétoang, Ci. Mulai cang coba ngecek. Nah. Ida dané sareng sami. Mi, mi, mi. Sané wénten riki. Ki, ki, ki. Sané seneng téh botol. Tol, tol, tol. Sané mata kompék. Usak, usak, Ci, usak. Usak, ini ada usak, usak. Ulang, ulang, ulang. Ida dané sareng sami. Mi, mi, mi. Sané wénten riki. Ki, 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 ki. Sané seneng téh botol. Tol, tol, tol. Sané mata kompék. Adi piye usak nih? Kéto macam. Pék, pék. Canggen kenén, Ci. Yéning tolih bukité uling joh. Dadi ilang ada beli, ilang dadi, dadi. Uling joh. Ah. Mula kedas langsing lanyar pemulané nyandat gading. Jalan jani majangeran seria ento rora roti. Pulau Bali, pulau seribu pura. Tuan ngorahang kén tiang ngajak makejang. Pura Besakih dija tongosné. Iya. Cang sing taén kemu. Pura Tanah Lot dija tongosné. Iya. Tuh di sisin pasih. Pura Pulaki dija tongosné. Iya. Ngosné aja gati. Demikianlah pertunjukan dari kami, TK Widya Kumara. Aduh, ci ngaé-ngaé kan. Anus pesu, ciri-ciri bumi besrama, bumi bekerupuk. Ya orang. Asal boban kode anus, artinya gue ciri-ciri nih. Jadi jago-jago. Oh, jago-jago. Sini tuh, jangan ini nah. Jé nak pang serem dit dit pak dit dung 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 dung. Lah, jago jago. dija, cang dija? Jani, jani itu boyang. Ya, ya, cing nepukin orang ah. Nah. Cang nepukin sing orang, cang. Kodok, kodok. Kodok, kodok. Kodok, kodok. Nah. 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 Dia misi ngaung-ngaung gitu, dijejah casakan. Dia misi ngaung-ngaung gitu. Wéh, tuh. Ah? Tuh, tuh. Apa? Tuh, tuh. It's my dream. Tuh, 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 durin kié. Apa? Yé. Apa durin cang apa? Tuh, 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 tuh. Ciri-ciri ini, ciri-ciri. Lengar, lengar. Ya, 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 ya. Majangar. Tidak, tidak, tidak. Matané barak, barak. Bisa jadi, bisa jadi, bisa jadi. Apa ini? Ya, ya, terus, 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 terus. Nasnya gedé. Betul, betul, bisa jadi, bisa jadi. Ah, itu kuku-kukunya. Itu panjang-panjangnya. Ya, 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 ya. Apa tuh? Giginya, giginya. Lantang, lantang. Ya, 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 ya. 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 Itu luhnya apa muaninya? Tidak tahu, tidak tahu. Nah, kalau luhnya, mari kita perkosa bersama-sama. Ah, luh, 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 luh. Ah? Luh, luh. Sing bani, cai. Adi gitu. Kena masalah cewek, cai, nih. Aman. Hah? Aman. Adi aman. Yén bani, ci, yén ada nang nganu ngaé huru-hara di Banjar Rangkat, langsung di Polres ngenah banyak. Aman. Nih, luh nih. Iya. Ini kena masalah cewek, cai, nih. Tidak, aman, aman. Itu, kok saya dipegang ini? Apanya ini dipegang ini? Ya, ya, kamu itu jangan ngenah ya. Kenapa? Ini. Kamu udah ngerti ya? Jangan coba mengganggu-ganggu. Ini udah gawat, udah ada masalah cewek nih. Apa? Apa aja cing orto nih? Sing yang gedangnya nih. Kamu udah tahu. Gedang. Ya, ya, tahu. Kamu harus tahu. Oh. Ini punya gedang ya cing orto. Oh. Ceritanya aku sih nepukin sing belum. Nenek. Amat dia aluhé nguluk-nguluk anak. Ajak banjar uluk-uluk nih. Ngoné gedé celuluk sing tepuk ngoné. Orang. Amat ngoné, ngoné tepuk. Hah? Ngoné tepuk, ngoné tepuk. Woi. Les aluh. Metuayah sampai celuluk ini. Aman. Masalah cewek, cewek udah aman. Hei! Kau jangan colek-colek aku, Mas. Kau pergi bersama dia, it's my dream, not her. Ini uli, uli cuy nih. Jani kéné, ini carané. Gitu. Raksasa ngaba lapangan bola. Apa anu? Adi, adi, ya dagang gini nih, dagang gorengan nih. Ngorang tabio. Apa tabio? Tabio, gitu kan. Hah? Hah? Oh, manusia. Adi soroh anak kéné kan bumi nak itu busan. Pales, pales. Hei! Karena kita sudah di orennya itu engal-engalnya, saya kemplungin kamu cepok, mecelep, kamu kalah ya? Del! Nggak mau. Mau, mau. Sing mau kamplongan asal. Amun sing nyak nyanan kena masalah cewek nyanan. Kamu gara-garanya ini masalah ceweknya ini dia ngeranang ini, celuluknya ini. Langsung mencelep lah. Langsung mencelep lah. Iya. Iya. Mencelep nih, mencelep nih, mencelep nih. Mencelep nih, mencelep. Nyang betul, Ci. Amun aluhé ngulah celuluk kok kéné-kéné gitu. Celuluk lah buyung. Celuluk lah buyung, ya kucelep celuluk. Jani yan buku kéné penadian guminé. Duh, sing iraga wenang natasan. Ani wenang natasin. Ida dané Rakriana Patih pada tunasin. Yan kéngkén kadi rasa nepasin wicarané buku jani. Gitu, kenapa nggak tongos, nggak tongos, nggak tongos, malu. Inggih, inggih, Gusti Patih, durus, durus.